Camu-camu sederhana mar mantap punya. Merakyat kong gampang skali mo beking. Kita pe camu-camu kali ini pisang goreng putus-putus. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Inilah dia tu pisang yang kita mo olah jadi pisang goreng putus-putus. Kalo di Manado ini depe nama pisang sepatu. Kalo di Jawa beda lagi depe nama. Kalo nda pisang gepok ka pisang kepok, ya pokoknya begitulah. Karna cuma kita deng ta pe anak dua yang mo makang, jadi kita mo beking ini nda riki 10 biji pisang, cuma anam sto ka tujuh kalo nda salah. Kita kupas ka sana dulu pa dorang, pe gampang skali le ja kupas ni pisang ini. Langsung dapa inga pisang goroho kita. Adoh, kalo pisang goroho pe stenga mati skali ja kupas. Ribet dang kwa maksudnya. Kalo katu ni pisang sepatu, nah, cuma se bagini sudah so takupas no dia. BTW, anyway, busway, so lama le kote kita nyanda makang pisang goroho. Eh, nyanda kote, tu Desember baru-baru ada pi pasiar di Tangerang, ada dapa pisang goroho kote. So lumayan banya katu bibit pisang di daerah Jakarta sini. Kong kembali ke laptop, napa kita so sementara ja iris-iris tu pisang. Jadi satu buah pisang itu kita iris berbagai sekitar empat sampe lima irisan. Ini pisang goreng kok kalo di Manado, dia pe model ada berapa? Ada tu model teto-teto, ada tu model jare-jare, ada tu model bagini le dia, putus-putus. Semua mantul katu, cuma kita lebe suka yang model bagini sih. Lanjut, ta mo se siap dia pe bahan trigu yang mo se colo-colo akang supaya kriuk-kriuk. Depe takaran kita so spill ne di video, tu yang so expert skali katu skip jo, so biasa babiking pisang goreng to. Dia pe takaran ini kwa kita ada kase spill for orang-orang yang baru mo belajar mo masa, cocok skali. Karna lengkali jo baku dapa jo deng orang-orang yang memang belum pernah mo masa sama skali, bukang katu belum pernah, so pernah dang mar masih amatir skali kendoon. Nah, dia pe adonan yang for colo-colo so jadi, langsung jo ini kita se colo-colo ni pisang-pisang supaya dong batobo-batobo di situ. Kita da pake akang ka sana topong beras supaya dia lebe kriuk-kriuk nanti depe hasil. Kong nyanda pake lama, serta so jadi samua ini langsung jo kita berpindah ke blangan goreng alias rumping. Napa dorang tu pisang-pisang yang so dari trigu tadi da batobo, skarang dorang so batobo di minyak goreng. Kita goreng ini sampe dia bawarna ba-golden-golden pokoknya. Ya, pokoknya jangan tunggu sampe angus ta pe maksud, so sala-sala nyumu le kita ini. Eng, ing, eng, kita so nintau da baapa, napa tu pisang ta da goreng, amper angus le kang kasi. Jadi kita angka jo ka sana laju-laju sebelum dia so mo baitang-itang. Kase batiris dulu ka sana pa dorang, kong langsung jo kita taru di dalam loya. Nah, kita da bagoreng pisang ini sekitar tiga kloter. Sambil masih bagoreng, kita mo se siap dia pe par pisang goreng, apalagi kalo bukang kopi susu. Duh, memang menu favorit skali kwa pisang goreng kong par kopi susu bagini. Kita pake kopi itam asli Kotamobagu yang biasa torang ja bli langsung dari Manado. Pake ka sana gula secukupnya, kong kita tamba akang susu UHT. Sebenarnya kita lebe suka kalo dia pe perbandingan itu susu dua, kopi satu. Jadi dua berbanding satu dang. Cuma kwa gara-gara ini susu dia dingin dari kulkas, jadi ya begitulah. Kong co ngoni tengo kwa ini tangan-tangan kecil. Baku ruju dorang karna dorang suka skali pisang goreng kendoon. Kong akhirnya kita pe pisang goreng so jadi se par dengan kopi susu bagini. Terima kasih banya so bauni kita pe video kali ini. Sampe baku dapa lagi di video berikutnya. Dadah!